Hókumot loiyóre, ar Bormar hókumot loiyóre, UNHCR or modot loi, ar fura duniyar modot loiyóre, Rohingyare de Bormar mazé wafes de faribálla buli kucíc gorér. Yián hottúr foijjonto sóiyi? Ar Bormar hókumote Rohingyare decór mazé loi zaibar age ki nationality gán dibo de, hon habos gán dibo de, hon right gán dibo de? Fura duniyar mazé asé de Rohingya leader ókkole, ar Bangladesh refugee camp or mazé asé de Rohingya bái beradar ókkole ze demand niki de asé Bormar hókumotottún, fura duniyattún maiggíl, Bormar hókumote demand híyanore fura gorér né náki no gorér? Aijja video mazé yiánor babote kessú hotá onorar mottún share goijjum. রোহিঙ্গাদের জন্য টাকা পয়সা দিতেন, তারা টাকা পয়সা কমিয়ে দিয়েছেন। Welcome back, MTR program. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Añí onorar bái Muhammad Tayyub, Australiattú Rohingya zubanor mazé kessú koumolla message. Onora beggúne hoi faro, or fúnor dekódde asé, ehón social mediar zobana. Honó ekkán hotáre cupaiyóre rakí no fare, hár ekkán hotá nizor koumor muúntu aái zagói, ar nizor koume yó de asé, furana hotáre noya goríyóre social mediar mazé zahir gorí de. Beci bála hotá, social media ónor zoriya kessú ciz asan óiye furana hotáre zani fare de héndilla. Aijjar sual ar añárar hotá hoibar torika óilde, Bormar hókumot ar Bangladecor hókumot, UNHCR, IOM, Human Right, beggúne miliyóre Rohingyare de Bormar mazé wafes foóñsa dibálla buli kucíc gorér. Yián náki sóiyi ar náki golot? Ar Bormar hókumote Rohingya musolmanore Bangladecóttu wafes loi zaile goi, tarare hon nationality gán, hon hók gán dibo de? Bangladece yar age zennán niki hoil, añára Bormar hókumotottún Rohingyar hókore loi diyum buli hoi, fura duniyar mazé wada hát goijjil, social mediar mazé házar házar héndilla video ókkol asé, onora zaiyóre sai fariba. Ehón Bangladecor hókumot ar Bormar hókumotottú aró Bangladecor hókumote beci force gorér Rohingya koumore decor mazé foóñsa dibar. Hoddin age zibá niki Bangladesh Foreign Minister Doctor A K Abdul Momenor torfóttu ekkán boyannama bari, híyanor mazé video mazé ibáye hoiyé de, ehón Rohingyalla zibá niki fura duniyattú uggúa háiddo modot aitó, híbare homi giyé goi, ziyánor zoriya Rohingyare muúmikká afford gorónnan muckil ói zaibo goi. Duniyar record motabek ar UNHCR or record motabek saile, UNHCR e 70% license de asé homa félaiye. Kiyólla manúic kemottún homi giyé goi, of course, license ó de asé homa féla foribó. Te yiánor mutallek onora bout kessú news mazé fúinno de asó. Te ehón Bangladecor hókumot ar Bormar hókumot loiyóre Rohingyare decor mazé wafes loi zai dibálla buli force ókkol gorér, théler de asé. Yián onora social mediar mazé deki fariba, ar kemor mazé zin niki asé, tarattúno zani fariba. Añár sual onorar moddé, Bormar hókumotottún ar Bangladecor hókumotottún, fura duniyar adalotottún, insani hókottún, Rohingya musolmane ze demand gán niki Bormar hókumotottún maiggé, kiyá Bormar hókumote demand híyanore der yá no der? Yián beci ekkán boro sual. Añárar Rohingya kemot ar kemor baire dece bidecor mazé asé de Rohingya neta ókkole beggúne miliyóre hoilde Bormar hókumotottún añárar Rohingyare Rohingya nationality diya foribó, toi añára zaiyum de. Te second mazé hoiyé de, Bormar hókumote ziín niki górbarire kobza gorí felaiyé, zaha sombottire kobza gorí felaiyé, añára decór mazé zailé Bormar hókumote añárar zaha sombotti iín wapes dibo né ya nodibo? Beci interesting sual, mogor tuñí zodi sual yián loi zodi demakor mazé golai bafo dóite gele tamam cizore tuñí buzi fariba. Yar age 2017 lóti 2023 foijjonto social mediar mazé Rohingya neta ókkole decór bútottún hoilde, añárare Bormar hókumotor torfóttun Rohingya nationality diya foribó, toi zaiyum de, noóile nozaiyum. Toi ya zodi Bormar hókumote zodi híyan zodi dedde óito gele, koumolla ekkán dhoóñr faida, ar koumor future olla ekkán behétor. Ar zodi híyan zodi nodedde óito gele, toi ar ziín niki fura duniyair mazé Rohingya leader ókkole demand híyan maggíl, toi tarattún sual hone goribo? Ar híyanor zoriya hodún Rohingya borbad óiye, híyanor responsibility hone loibo? Eéñte mukottún hotá ekkán aiccé, dháñ gorí hoó félaiye, ar hotá yiánor zoriya hodún koum borbad óibo, hár uggúa leaderottún hotá ekkán hoibar agottún báfi zon za. Duniyair mazé ekkán hotá hoó, zuban or holom, zuban edde holom salaite beci báfi sinti saiyóre yiánor estemal gora fore. Zodi nobáfi nosinti zodi estemal goríle, e zuban or holomor zoriya masum insan toklifor mazé ói zagói, ferecanor mazé ói zagói. Bangladecor mazé asó de Rohingya bái beradar ókkol, onora Bormar mazé zaibolla toiyar ódde asé, toiyar no ódde asé. Toi toiyar ódde hítaraiyó, toiyar no ódde hítaraiyó, yián beggúnottún zaniba zoruri, Bormar hókumote añárare hon nationality gán dibo de, añára zaiyóre niki añárar górbarir mazé táki fariyum, añára zaha sombottir malik niki añára boni fariyum, e tamam ciz inore foóla cúruttún de asé zaibar agottún clear gorí felon sa. Feñsara uggúa zodi fuçíle, híba zodi tuñí sóiyi motafe ekkuare zodi gali no felile, feñsara híba de asé kensar boni zagói. Yíaiyó onora Bangladecottún Bormat zaibolla toiyar ódde, yáttu no ódde báiyain. Onora ziín niki manúic ókkol onorare register goríbolla buli onorar kemor mazé aiyér, onora clear goríyore hodún cizor ikká diyan di saiyó, Bormar hókumote onore Bormar mazé loi zaibar agottún nationality honnán dibo de, ar hondilla gorí loi zadde. Añára Bormar mazé zaile añáralla ki safety gún asé, naki Bormar hókumote abar mara zara goríbo, ferecan goríbo né? Iín tamam cizore clear goríyore honó ekkán zagattún loron nan behétor. Ar hás gorí ziín niki walor mazé Rohingya neta ókkol, leader ókkol asé, tarattún de asé ciz yiánor uore beci serious discuss goron sa. Yiánor sombonde de asé social mediar mazé aiyóre fura duniyar mottú discuss goron sa. Yián cóñço issue no, yián ekkán beci dhoóñr ekkán de asé issue, nizor koumor janor ekkán, jan malor ekkán hotá. Te aziya zennán niki añárar topic, onorar hañsé ekkán message foóñsaibar accíl, yián óiye de yián, one ziyán niki fúinno, betala comment no goríba, hotá zodi buzí no farile, tolottú likí diba, sorasori añárar loi de asé discuss gorí fariba. Añára honó uggúa honó de asé boro neta no, honó leader no, honó politician no, insani hók hotálla buli ham gorí de hodún cóñço boro de asé YouTuber ar Facebooker. Toi beca beci cúkuriya, onorar somoi, onorar thaim, nizor kiyal rakiba, nizor poribaror kiyal rakiba, ar beggúne de asé ador muhabbotor sáte, ar imandarir sáte, zendilla niki decór maze accílam, ó kemor maze yó héndilla ezzon loi ezzon loi bála taalukor maze tákibolla buli kucíc goriba. Añí onorar bái Muhammad Toiyub, NTR program Australia ttu. Beca beci cúkuriya onorar thaim. Beca beci de asé añárattú.